Ҫанталӑк ҫуркунне енне кайсан ҫул юсамалли тапхӑр пуҫланать. Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ӗҫченӗсен пуш уйӑхӗнче кӑна 2384 метрлӑх лаптӑка юсамалла пулать. Ирхине тата каҫхине сывлӑш температури улшӑнса тӑнипе асфальт ҫурӑлать, путӑк-шӑтӑк тупӑнать. Ҫулсене йӗркене кӗртме сахал мар вӑй та, укҫа-тенкӗ те кирлӗ. Шупашкарта ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама акционерсен Дорекс обществи пикеннӗ. Кашни кун виҫӗ бригада 174 метрлӑх ҫурӑлнӑ лаптӑксене саплать. Вӗсем ҫак ӗҫре шӗвек асфальт хутӑшӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе тӗп хуламӑрта пурӗ 1232 тӑваткал метр лаптӑк сапланӑ. Вӑл шутра сивӗ асфальт, бетон материалпа усӑ курса 584 тӑваткал метр лаптӑк юсанӑ. Шӗвӗ асфальт бетонпа 648 тӑваткал метр. Палӑртса хунӑ ӗҫсене пуш уйӑхӗн юлашки кунӗсенче вӗҫлеме шантараҫҫӗ.